Malawi Today. Secondary general di Associated Franca azibani wa azatu anyumba zofanisa mawu agate jana walimekezeka hapa mpake bunge lw'empesa zisanko oyambirira ndilole ndikutokozeni komanso okutokoza bunge lw'empesa zisanko kuno ku Malawi otipempha ife abunge azimali zomwe zili ku nyumba ya malamulo kuti tipereke malonje malo mwa zimali zonse za ndale komanso onse omwe akuyima pawokha pa zisankho zikubwerazi. Ife sitikutenga mwayi umenewu ngati momwe zinthu zimayenera kukhalira ayi, koma matilemekeza. Pachifukwa ichi tikuti zikomo kwambiri. Angakhale ine mwini ngati wapampando wa bunge limeneli ndikuti zikomo kwambiri ifu mumve kutokoza kwathu. Pa za ndondomeko ya zisankho lero ndi tsiku la mtengo wapatali amene inu oyimbira mpikisano umenewu kapena titi alifali azisankho mukuyimba wizulo kapena ena amati pinto kuti mpikisano uyambe tsopano, kuti tione kuti pakutha pa ndimene galu ndani mchipeta ichi, kapena kuti tipeze awo ati atisogolere boma la Malawi kuyambira ku Septemba uno kupita chitsogolo. Ife tikuti zikomo kwambiri chifukwa chotiganizira kuti tikhale nawo pamwambo wapambanawo. Ndiloleni ndiyambe ndikuwalandira azinzanga onse kuchokera ku zipani za ndale zonse omwe tikutenga nawo gawo mu mpikisano, komanso awo omwe akuyima pawokha ngati independent candidates. Akuluakulu, lero tilitenge ngati tsiku la mtengo wapatali omwe tikuyambapo ndime yosiriza mu ulendo wathu osankha boma la Miwani loti lititenge kuchokera mu Septemba chaka chino kupita kutsogolo. Azinzanga nonse omwe tikukapikisana kunjalo tikatuluka mchipinda chino tiyeni tikhazikike pozikumbutsa kuti tonsefe tikukapikisanafe ndife Amalawi. Onse tikufuna akativotereni ndi Amalawinso, ndipo Malawi ngwatonse, ndipo tonse okhala mdziko muno ife abale mwa njira ina kapena inanso. Tiyeni tisagawane chifukwa cha mpikisano. Chonde tidziwe kuti sitikupita ku mpikisanowu kuti tikagwebane kapena kuchapana makofi, kuti tikaziwe kuti wamphamvu ndani ayi, koma tikapikisane pakufuna mfundo zomwe zingasinthe dziko lathu lino kuchoka pa mavuto omwe tili nawo pano kuti tikhale Malawi wabwino. Sitikupita ku mpikisanowu kuti tikaone kuti namanja ndiye ndani pakukwana ayi, koma kuti uyo ali kutheka kwatukula umoyo wa Malawi ndi ndani. Sitikupita ku mpikisanowu kuti tikaonese kuti omwe ali ndi anyamata oziwa bwino kunola zibwanje ndani ayi, koma kuti oli omwe ali ndi mfundo zotukula achinyamata pa ntchito ndi mabizinesi ndani. Sitikupita ku mpikisanowu kuti tikaone kuti ali ndi thanzi labwino ndani ayi, koma kuti ali ndi nzeru ndani. Choncho tiyeni tiyesese kukayika chidwi chathu chonse popereka mfundo zathu zomwe takonza zopititsa patsogolo dziko lathu kusiyana ndi kuti tikataye nthawi ndi kunyozana.
ngakhale zikuoneka kuti opikisana tilipo ambiri, koma omwe tikutuluka muno tikumbukire kuti anthu ovota amadziwa ndithu kuti chuluke ngwanjuchi umanena iyo yakuluma. Mawu osiriza pa ife tikupikisana yakuti pakati pathu pali Satana mdierekezi amene akufuna kuti dziko lino lisokonekere ndipo mkhalezi wawo. Ife ngati anthu andale tiyeni timuchitise manyazi Satana ameneyo ndipo tikhale amtendere. Tiyeni tipange zonse zothekera kuti kampeni yathu komanso kuvota kwathu zonse ziyende mwapata ndi mtendere. Mawu athu kuyambira lero kupita chitsogolo akhale akuti tiyeni timuchitise manyazi Satana. Kwa onse omwe tikuganiza kuti ziwawa kapena kuphebana kungathandize kuwina zisankho, tiziwe izi: babu la magesi lowala ndi mawati 5 silingawonjezere kuwala kwake ngati tizimisa babu lina lomwe lili ndi mawati 10, kuwala kwakebe kukhala 5 watts. Aliyense akuyenera kubalira ndime yake basi kupita chitsogolo osati kumataya nthawi ndi kulikhana. Ife tonse opikisana kuzera mbunge la CMT tikuti kupanga kampeni kapena mpikisano ndi kukavota mabata ndi mtendere zotheka, ndipo zimenezi kuti zitheke zitengera tonsefe kugwirana manja, kupendeka pa kampeni yomusinja ufundo osataya nthawi kufuna kubalizana kapena kuphebana. Ziwani izi: agalu akamakanganirana fupa amalitola mphaka. Amayi abambo amampando endesa chisankho. Ndiloleni ndiyike pondemanga pa zomwe anzathu azachitetezo agwirira ntchito yawo pa ulendo kufikira pano. Ife ngati zipani za ndale komanso omwe akuyima pawokha tili ndi chikhulupiriro ndithu kuti mabungwe athu osungisa chitetezo kuno ku Malawi monga apolisi komanso IMDF ali napo kuthekera konse osungisa bata ndi mtendere komanso kuteteza amalawi tonse. Mabungwe amenewa ife ndithu tikuwakhulupirira ngakhale mbuyomu atikhulupisapo. Mutha kukumbuka kuti taonako zipolowe zikuchitika kuzisankho zachifulula za zipani zina apolisi ali kumwepo. Enaku nkumafunsa kuti kodi ngati akukanika kukhazikitsa bata ndi mtendere pa nthawi imeneyi kapena kuapanga awo omwe apanga zipolowe kumeneko, koma anthuwa azatithandiza mu nthawi ya zisankho? Ena ndithu aonapo apolisi komanso IMDF akulephera kuteteza nzika za Malawi zikusendeka. Ena nkumafunsa kuti koma dzikoli likupita kuti? Ife tikuti anzathu achitetezo muli nawo ndithu mwayi owadziwisa Malawi kuti ndinu akadaulo pa nkhani za chitetezo. Muli ndi mwayi ndithu oti mukonzenso CV yanu kuti ndikuyika Amalawi muchikhulupiriro kuti ndithu mutha kuwateteza. Inunso ndikukupemphani kuti tiyeni tigwirane manja pomuchitisa manyazi Satana. Malawi akhale okomera tonse. Malawi aliyense alandire chitetezo mofanana osayang'anira chipembedzo, mtundu, chipani kapena mafumu. Chonde konzani zofowoka zanu. Ife tidakali nacho ndithu chikhulupiriro pa inu apolisi ya IMDF. Zili ndili kuti titayirani mtima kapena chikondi chanu pa inu chibwerere.
tiloleni tifuneni zabwino pomwe mukupereka chitetezo kusayang'anira nkhope ulendo wathu. Ife sitikufuna kuona zikolowe ulendowo. Malangizo anga pali machitetezo ndi awa: kumbukani mawu kuti nkhuyu zakudya mwana zimapota wamkulu. Tiyeni tikondane. Apa mpando wachisankho, ndiloleni ndikuthokozeni mwabungwe loyendetsa chisankho kuno ku Malawi kamba kukonza mabulo otsegulira mpikisano weniweni. Tikayang'ana anthu ndi mabungwe omwe matiyitana lero kuno ku DICC zikuonetseratu kumbukumbu lanu lofuna kumayenda limodzi ndi Amalawi mu nyengo ya zisankho. Komano ena akuluakulu adati alilere kulinga utayenda naye. Ine mawu mwa azinzanga tikuti inu mutayenda naye ndipo takuziwa paulendo. Pali nkhani zambiri zomwe inu ndi ife takhala tikukambirana mukanyumba komata zomwe singafune kuti tizibwereze pamalapanda ayi. Koma ndinganene kuti ife ngati zipani komanso anthu onse amene akuyima paokha pololera kumapitirira zisankhozi tili ndi chiyembekezo ndithu kuti mwayi muli nawo osintha zofowoka ziwiri kapena zitatu ndi kupanga chisankhochi kukhala chokomera onse. Mayi Chairperson, ndime yasalayi muziwe kuti ufulu ndi mtendere wa Malawi pafupifupi 20 miliyoni uli m'manja mwanu. Ife ngakhale ena mwa mamembala athu anali ndi nkhawa zina zomwe munayankha komanso zina mwina sizinayankhidwe, chinthu chimodzi chomwe tingasimikize ndikuti tonse tikupita chisankho pa 16 Septemba ndipo sitilekereka. Ife tikupasani support yoyenera kuti chisankhochi chitheke ndipo chiyende bwino. Koma inu mayi muli ndi kiyi yemwe angapangise kuti chisankhochi chikhale chokomera onse ndipo tonse tizakhutire ndi zosachitika zake. Ndime imeneyi mutilole tikusiyire, koma mukafuna kuti tigwepo pambali ina iliyonse ife ngati CMT kapena zipani za ndale kapena omwe tikupikisana tilokonzeka kupitirira kugwira nanu ntchito. Bora tiyike chilungamo patsogolo. Amampando azisankho amene tikupita kumapeto ndimati ndipemphe anzanga onse amene tikupikisana kuti paja kuli Political Party Act, lamulo lomwe likugwira ntchito pamodzi ndi malamulo oyendetsera zisankho. Monga momwe ena anenera, chimodzi cha nkhani zomwe ziti ziwadalitse munthu aregistrar olemba ndi kufufuta zipani mu nkhani ya mahandaki. Achibale, lamuloli labwera ndipo likudziwa kuti ena aligwiritsa ntchito kufuna kuthana ndi kupikisana nawo omwe ali amphamvu kuposa iwo. Inetu munthu wina wake anatiwuzapo kuti ukavala zovala zoyera chonde upewe kuyenda m'matope. Ife amene tikuoneka kuti tiliko bwino background titha kugwetsedwa mosavuta kudzera mulamulo limeneli. Tiyeni zoyenera kupewa tipewe. Komanso inu aregistrar athu chonde ngati mufuna kugwira ntchito musayang'ane nkhope. Ndiloleni ndikufunireni zabwino zonse amene tikupikisana mu chisankhochi pa mpando wa president, phungu wa kunyumba ya malamulo komanso kansala. Zabwino zonse, Ambuye atisogolere tonse pa ulendowo. Tikumbukire Malawi ndi wa tonse. Madam Chairperson,
In conclusion, I would like to wish you and the entire Commission, all political parties and the public, a wonderful, free and fair campaign period. Together, we can make and maintain Malawi a better place and maintain its peaceful status. May God bless us all and bless Father Malawi.